Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр Өркөн өй диэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигини бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин уонна дьоллонобун. Күнү доҕоттор бүгүн бээтинсэ киэһэ бары дьиэ кэргэнинэн улаханныын кыралыын бары күөх экран иннигэр олороҥҥут дьэ бу сөбүлээн көрөр биэриигитин Өркөн биэриини көрөргүтүгэр барыгытын биһирэмнээн ыҥырабын. Бастатан тураттан бэҕэһээ биһиги сахабыт телевидениетин күнэ буолбута, тэриллибитэ 57 сыл буолла. Онуттан биһиги көрөөччүлэрбит араас социальнай ситимнэргэ эҕэрдэ бөҕөтө ыыппыккыт. Барҕа махталбытын биллэрэбит. Онуттан инникитин даҕаны биһиги ханаалбытын сэргээн, сэҥээрэн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Сөп, дьэттон Ааспыт сырыыга биһиэхэ өркөн өй биэриигэ дьэттэн бу күннэргэ республика бары улахан кинотеатрдарыгар сэттээх сир ыйаах диэн киинэ буолан эрэр премьералар. Онуттан бу киинэ режиссера Степан Бурнашов уонна сценарист Алексей Амбросьев ааспыт сырыыга биһиэхэ кыттыбыттара. Итиэннэ кинилэр Боруонса мэтээлин үс ыйытыытыгар сөпкө эппиэттээбиттэр. Онон бүгүн салгыы күрэхтэһэллэр. Отон биһиги биэриибит генеральный партнера Семен Андреевич Семен Андреевич Новгородов аатынан Бичик национальнай кинигэ кыһата буолар. Барҕа махталбытын тириэрдэбит уонна оттон оҕолоргутугар хайаан даҕаны кинигэтэ аахтарын диэн сүбэлиэ этибит. Чэ, Уолаттар, настроение үчүгэй? Үчүгэй. Үчүгэй. Отон премьераҕат буолахан турар. Буолаҕай. Аха. Оннун ыраллар, маннын ыраллар. Көрсүһүү бөҕөтө буолар. Антык кырылан бар. Аха, сөп. Онуттан бу билэн турар пандемия иһин мэһэйдиирэ булу да? Мэһэйдээн бөҕө булла. Биһи аны бэйэбит биле-билебит ааспыкка пипи курдугуттан хим бир киинэ көстүөхтээх көрөөччү кинотеатрга эмиэ сылдьыан баҕарар буоллаҕым ол иһин чэ диэн бараммыт такылбыт Сөп, онуттан билигин өссө даҕаны көстөр көстө турар буолла кинотеатрга. Аттан туох диэбит эрэ дьон сылдьарын тухараттан көрдөрүөхпүт диэбит. Аа, дьэ үчүгэй эбит. Сөп. Оонньуубут быраабылата диэн оттон өссө икки чэпчэки баар этэ, икки көмө, ону эһиги тутуһан иликкитси. Биэһин биэһин диэн икки сыыһа эппиэт ылан быраҕаҕыт, уонна биирэ буллаҕына тирэх көмө диэн. Ол эбэтэр право на ошибку. На ошибку диэн. Бо бо бо. Право на ошибку үчүгэй дии. Үчүгэй. Чанан уотар. Ситиһэ баҕарабыт, кытаатабыт чечүө бэтэһэгэ оонньуохайын, көрүлүөххайын. Ол курдук дьэрэ бронзаҕа төрдүс ыйытыы. Дьэрэ доҕоттор, бу арыйча ыарахан ыйытыы кэллэ. Тоҕо бронзаҕа, то баҕар билбэтин билэр киһиэхэ чэпчэки. Онон дьэрэ... Атыны көрө. Атын була бу атын ыалдьыттарбытыгар анаммыт ыйытыылар бааллар. Атын ыйтан кэбис. Дьэрэ саха тылыгар хас падеж баарый? Түөрт, алта, аҕыс, уон. Дьэрэ, урааҥхай хаха, Степан Степанович. Бу ровно былырын өйдөөбүтүм. Бу падеж иһин туһунан нуучча да тылын, саха да тылын бартын умнаа диэммин. Так, чера ну чалыны ааҕыха. Онтон тахыа. Нөрэ. Уону ханатабын холобур нууччалыы падеж уонна хаха падежтара диэн атын атыттар. Иннигинаннар ахсааннара атын атын болар. Тараха икки туохпутун туттар дьон болуоп баһа. Хаатар чугас-чугас ди. Оо, дьэ бу дьиҥинэн оскуолаҕа үрдээҕин сүдү билэр этим ээ. Саха тылыгар куһаҕана суохтук үөрэммитим даҕаны. Бу маннык эбитэ, бу киһи сыл ахсын төбөтүгэр наһаа элбэх информация кэллэҕинэ дэ оскуолатааҕын иһин умнуллан хаалар эбит. Ити ити баһаар эбит диэххэ наада. Столицалар эгин үрдэҕин өйдүүр этим билигин эмис хечче биирдэ эмитэ маннык өйдөөн кэллэ хаал. Өйдүүр этим ох балаабыт. Бу оннук же состояние. Дьэ, тох диэбит Это тох тяныны. Эбэтэр көмө ылаҕыт? Ылабыт баҕа. Оттон кини үрдээх хомолтолоох. Ихине астахына же чэпчэки ыйытыылар кэлэллэр. Аны буллаҕына билигин ханныгы ылабыт өчөҕүнэ? Биһэн ылабыт бастаан. Онтон иккис хидин ламарам эппеттүү өчө бу вопроһун бир аһабыт. Аһабыт я. Отон эһиги хара тута туохутун ылыҥ эттен көмө тирэҕалын. А же. А онно лана эппеттәри сыһы уллах барабыт. А чонну лыкка. Потому что тут точно билехер надо. Оны механы парагас бу. Чехеп. Касин? В. Дияны мин. Мен алта дем. Ата Степан касин? В. Агас. Агас сихани. Алексей алта дияны. Чеп, же угна то биире тяхта. Тягас тяха. Тягас тяха онны туохпутун. Агас сетигит билигин сыйха да болла хим би халгы ойнуубут. Хеп. Керем. Онон биһиги уолтар бут тере саха тылыгар агыс падеж бар диетилер, оноттон компьютер бит отеппети ыл, оннотон дере кинилер көмө тереге туханнылар. Онон бахалсы септә хаппети көрүөгүн. О, Хине жүрөт. Агыс падеж бар, нучалыга алта бар. Хеп, оноттон эһиги көмөгүтүн туханныгыт. Уже туханныбыт. Аха, тухан. Кыбыстылах баягадара. Да? Ыйдык боллум яга. Сеп, чахалгы бэс итиге кире. Бу маны эппете тахна же боронсы метелин лагат. Жерем урут ясак диэн кими эбетер тугу аттыыр этилерей. Себеп жара эппетер бит варианнара карчы түлээгинен налог төлөөхүн селение баһылыга армияга сулуспалыыр Ото бу хин өйдөнө. Эпеттеме. Маннык чонно обычно маннык дихналар эбит. Бу анюн өйдөн жолдоко. Та бу карчы буллагана маннык хелене баһылыга ден кулубаны техтерин хөпте армияга хус халыр кеме атын ол ататтан эппет бу түләгәнә налог төлөһән буллага диде. Эргитен агалан. Эргитен агалан деген эппетте кади. Ота тарги. Сеп, Олох бутун. сеп жара өчөтүр эппекит Б. Б түлээгинен налог төлөөхүн. Сеп жара эппети лабыт ясак диэн туга бити. Септэх эппети баһалыста. Э шүгей, агадда доктор. Бронза металли ситихилээхтик ааспыккынан. Билин таххан барар түгэҥите иһин бир металлях бараҕа. Эпте. Сеп. Оскуйдут. Билигин онтон үрүн көмүс металли ыйтыылара арыйча ыарыыллар. Онон дьэрэ үрүн көмүскэ бастакы ыйытыы. Дьэрэ болҕомтобут экраҥҥа баһаалыста көрүөххэйиҥ эрэ. Бу гербэ хэптэ. Дьэрэ бу ханнык нэһилиэнньэлээх пуун гербэтэй. Сөп. Өйдөөтүгүт да? Мааман Аны өйдөөтүн да. О, мен билбэппин тинжине дебин. Антон билин эппеттер. Эппеттер была Депутатскай, Среднеколымск, Белая гора, Усть-Нера. Ото бары Колобура уус эбите боллар худургу болот это уус тарихин билемен. Антон бу нехеленнелери амма гине эппеттер боллар билемете. Так бу чехен этебин депутатская да Белая гора да ортода халама Усть-Нера да туохтарын билбэппин. Так. Ото эти ту мамандан көрүк. Өссө биде көдөрүөхүн сөптө хаасканна бу көрүң эрэ. Маман, өрүс, төгүк күн. Япония деген. Сөп, чөтүгөр ханныкка хэптү бэхэри Депутатскай, Среднеколымск, Белая гора, Усть-Нера. Да. Жаттан хен бронза медалленнебит. Среднеколымск. Ну где много добывают-то? Депутатская Белая гора. Усть, то Усть-Нера. Отон Маман моа. Отон Орто Халымайын бабыты. Отон элбахта депутатская Белая гора деген. Ото бен бен лых онотон бибирин талык каяны. Мин Холобура, блин, олох бу сатаан сабаҕалаабаппын даҕаны. Тоҕо Олох хуох. Ербете. Сеп, Алексей? Эн ханан туохха хадарый? Орто Халыма. Хотя, подожди-ка, сейчас. Орто Халыма... Өрүс. Маман бар, Кыһыл Күн бар, Но. Өрүс бар. Өрүс бар. Ну, там, по-моему, везде река, да? Как я понимаю. Сөпчере? Те биһэн биһэн лабы. Оттон эн тохтяный. Че, давай, биһэн лыха, уна. Там уже. Хайда буолар эбит Анда диэн. болон көрөкпүт. Сөпчере, онон биһэн биһэн диэн биһиги доҕотторбут иккис көмөлөрүн туһаналлар. Онон икки сыыһа пиэти баһалса компьютер билан быраан кэбис. Бо. Да? Либо Белая гора, либо Среднеколымск. Белая гора может быть. Как-то... Блин, эти товарсым көрөлөр да, онно гуглдан баран күлөлөр да, по-любому. Өссө көрөбүт да. Баһал. Өссө көрдөрүңөр баһалыста дербебитин көрүөхайыңэре. Мне кажется, может быть это, да, средний, Среднеколымск, а? Халыма болақты. А, потому что, бля, Белая гора, гербата бар атын было не, гора там, тура бар был. Бир Ая. сытар булуқтақ те. А, Атыгар. ну эти күөх, эти хаялар да. Эхо, эти мас. Ты механ авар, короче, орто халма. Онон эһиге пиэкит. Орто халыма. Да. Оннук болар бу. Hem bir үрүн хая хаяны hem bir телбән поқтақтыр де. Боло. Эһиге пиэкит. Б. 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 Орто халыма. Среднеколымск. Да-да. Сөпчере баһалыста биһиге пиэти ыллыбыт, компьютер бит баһалыста. Анжелик мен ашын. Сөптөөх аппиэти. О, О. Ча. О. Агаттер олоттан жа. кыртык логикалан лыпыта. Кая ох инне. Нейле. Сөпче чүгэй да халгы билин кирсеппит. Күндү көрәшер бит рекламага тохтобул кенне. Реклама кенне. Өркөн өй биһиге ооньуубутун салгыахпыт. Биһигини бирге болуң. Хан реклама. Күндү көрәчер бит салгы биһиэҕоттон дьэ бу сэттээх сир ыйах киинэ автодыралар оллор режиссер Степан Бурнашов уонна сценарист Алексей Амбросьев кинилэр билиҥҥи туругунан өрүн көмүскэ бастакы итиини эппиэттээтилэр уоннаттан туох баар көмөлөрүн бартын туһаннылар билин дьэ Дьиҥнээх ото этэргэ өйдөрүнэн өйдөрүнэн эрэ кииселерге тиийэллэр, онон дьэрэ ситиһиилэри баҕарабыт. Онон баһаалса дьэрэ үрүҥ көмүс иккис ыйытыга. Дьэрэ синдром Мюнхгаузена диэн хайдах ыарыылаах киһини этэллэрий? Синдром Мюнхгаузена диэн. Дьэрэ ыалдьан кубулунар киһини бэйэтин атын киһи курдук сананар киһини ааттыахтарын сөп. Наар албынныыр, айан кэпсиир уонна бүтэһик эппиэт биир сиргэ өр олорбот киһини ааттыыллар. Билиҥ да? Антар аа. Антон, бидди-бидди барыққар. О, подожди, Мюнхгаузен ден ити билим туох баар да? Сымыячыге. Это сымыячы болды. Постоянно туох бааны кэпсиир буолбатах баҕайы түгэннэри, но онтуката ороҕо дьиннээх буолан. Ол били кин мультик баар да? Мультик бар. Айымньы бар, мультик бар, киинэ бар, Янковская оонньообут. Онно кини туох да? Фантазер оҕуста. Ыалдьан кубулунар, оччоҕуна бэйэтин атын киһи курдук сананар, биир сиргэ өр олорбот, оччоҕуна ити наар албынныыр айан кэпсиир диэн да? Ону холобур туох диэн, ыалдьан кубулунар диэн холобур баҕар ыарыыны холобур туохтуур симулируйду диэххэ сөп. Эбэтэр себептер наар албынныыр диэн эмиэ бар ба? Ну, ити синдром Мюнхгаузена эту били тугун ити ыарыыны айымньы кеттер токуйдаабыттар ду ол иннинэ баара ду. Ол иһин оннук Мюнхгаузен диэбит ду. Не, по-любому это айымньыга олоҕорон ба. Оччоҕуна то в бу. Ыалдьан кубулунар киһи буолбатах, туора атын баарына өйдүүм иннэ. Кини ыалдьан кубулунар этэ Мюнхгаузен. Хо, вообще тебин ыалдьан кубулунар дьоҥҥо термин бар атын. Бэйэтин атын киһи курдук хананар эмиэ. Шизофрения им Биир сиргэ олорбот ити по-любому синдром Мюнхгаузена буотах. Биир сиргэ олорбот диэн путешественник. Это куру бара кэлэ сылдьар киһи. Вот это Мюнхгаузен тоже приключения же были. Это мен санык бар бу. Албынныыр айан кэпсиир киһи. Ого ман хайдара простой баайып бити. Ото мана холобур синдром диэн тугуй? Синдром диэн тугуй? Синдром Мюнхгаузена. Синдром диэн ыарыы. А, ыарыы ба. Туох ба? Диагноз ба. Ото чөтүгэр буоллаҕына наар албынныыр айан кэпсиир ити ыарыы да. Оннук ыарыы бар буолан ба. Бэрэ? Ыалдьан кубулунара мен этиэп хаапы. Ыарыы что ли? Оннук это ме дьон раз по олоххо. Ыалдьан кубулунар симулирует болезнь, да? Симулирует болезнь. Другое дело, что, бля, может, бля, синдром или кратковременный был, на круг он идет, да? Наар албынныыр, да? Аян кэпсиир. Наар албынныыр, аян кэпсиир диэн то эн олорон бар режиссер. Онно мен сценарист. Биһиги синдром Мюнхгаузена. Аян кэпсиир буоллах дии. Онтон бэйэтин атын киһи курдук сананар. Биир сиргэ олорбот. Дьон кубулунар. Эн туох диэхиҥ чуа? Мен да хандара Сөбдері хэппекит. Беримебит атста. Да. Тыш инете же. Букуясын же, Алексей Алексеевич. Хайдара в деңге наха уверенный олорбутум онтон билин. Отен эме этиң бут, это простой байден. Бисге бот. Ыарыы. Болун сеппа. Ыарыы болун сеппа. Мне кажется, да, в. Симулирует болезнь. Олата нар албынныыр аян кэпсии диитте. В диэн оны тяҕатта. Ага. Да. Так, чере че эпикни Это Боллуна. Адан Алексей. Алексей хепсехон. Ото туох бата серебро бата ник простой оҕус буолуохтаах бата да. Арыйдааны. Наар албынныыр диэххэ да. Эн кэпсиир. Улата В. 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 Сөптөр биһи петилабыт синдром Мюнхгаузена диэн хайдах ыарыылаах киһини ааттыыллары этэллэри. Сөптөрү онуоха кинилэр наар албынныыр айан кэпсиир диэтилэр. Сөптөрү баһалса сөптөөх эпиэти көрүөхайыҥ. Бу хаалара. Дьэ, ыарыыны симулируйдуур киһиэрдэн кубулунар киһини ааттыыллар. Синдром Мюнхгаузена диэн. Чэ доҕоттор, ханаабытын түһэрбэппит. Эһиэхэ наһаа үчүгэйдик бастаан туран бу үрүҥ көмүс боруонса мэтээли үчүгэй бадык кэтэрдэн кэбиһэбин. Степан Бурнашов. Хайа дойдугунуй, Степан? Төрөөбүт дойдум Уус Алдан. Уус Алдан. Улааппыт дойдум Амма. Сөп, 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 сөп. Алексей Амбросьев. Уонна доҕоттор эһиэхэ бу биши кинигэ көһүттэ олус үчүгэй снайпер диэн кинигэни бэлэх уунабыт. Олох кэннигинэн тураҕыт бу хэп. Алгас. О, хэп. Манна та михаҕа киинэ диэн баҕар толкуй тахсыа диэн саҥа сценарий хуруллуо баҕар да. Сэбиджек быйыл кыайыы хэттэ 15 сылын тахсыбыт кинигэ бичиктерге. Онон дьэ доҕоттор истэбил эһиэхэ эҕэрдэ буолтун онуттан айар үлэҕитигэр үрдүктэр дүксиһилэри баҕарабыт. Кытаатыҥ. Кытаатын доҕоттор. Севже күндү көрөөччүлэрбит ити курдук биһиги сэттээх сир ыйаах диэн киинэ автордарын кытта көрүстүбүт. Оттон билигин дьэри биһи баһаалыста икки сылдьыттарбытын үөрэ-көтө көрсүөххэйиҥ. Баһаалыста киириҥ. Сөп, оттон дьэ бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар Россиятааҕы бу Россия почтатын Саха сиринээҕи салаатын үлэһиттэрэ эҕэрдэ буолуохтун бүгүн эһиги идэҕит бырааһынньыга. Бүгүн почта күнэ. Почта күнэ. Онон ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Аха. Сөп онон дьэрэ Мария Романова, баһаалыста. Аха, эн олороҕун. Уонна Октябрина Сивцева. Ол үчүгэй. Чэ, көрдүгүт ити биэриибитин. Көрөн. Аха, хайдах ыйытыылар быһылаахтар ыарахан ду чэпчэки ду? Онтон хорохторо ыарахан, хорохторо отун билиэхэ эппиэттиэхэ. Сөп, сөп үчүгэй. Чэ, оттон туох үлэҕэ туһунан кыып-кыратык билиһиннэрин, оттон үлэ хамнас үчүгэйдик бара турар. Аха, үлэ хамнас үчүгэйдик бара турар. Оттон бүгүн бары үлэһиттэрбин түгэнин туһанан эҕэрдэлиибин, коллегаларбын улахан эҕэрдэ. Оннук. Уонна то биири идиэхпин баҕарабын тута. Оттон опциянан холобур бу хаһыаттар, сурунааллар, оттон сурутуллубут хаһыаттар ото кэмнэригэр тиийэллэр. Оттон суол-иис үчүгэй, туох транспорт барыта үчүгэй да. Почтаҕа үксүннэр ол оннук туохтар тахааччылар дьэ холобур бу хоту олорор, уһук хоту олорор улуустарга сүгүн хаһыат кэлбэт игин диэн этээччилэр. Билигин хайдааҕы оннук кыһалҕа наһаа уохта? Билигин оннук кыһалҕа суох. Онтон дьигинэн иһин биир бааллар, ол куһаҕан, но биһи үлэһиттэрбит үлэлииллэр. Сөпчү bunуттан иникитин даҕаны эһиэхэ почта бары үлэһиттэригэр ситиһиилэри баҕарыаҕыҥ. Одьа уоннаттан биһиги оонньуубутун саҕалыаҕыҥ. Сөп, эһиэхэ анан бэлэмнэммит ыйытыыларбыт манныктар. Чэ, быраабылабыт була маннык. Көрөгү курдук бронза, үрүҥ көмүс уонна кыһыл көмүс мэтээллэр бааллар. Бронзаҕа биэс чэпчэки ыйытыылар, үрүҥ көмүскэ орто ыйытыылар уонна кыһыл көмүскэ хаамы уустук ыарахан ыйытыылар. Эптэ. Маны барытын эппиэтээтэххинэ эһиги өркөн ыйаатын ылаҕыт, уонна өссө 100 тыһыынчаны уу харчынан ылыахатын сөп. Эптэ. Онтон эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт уонна өссө икки көмө баар. Биирдэ биэһин биэһин диэн ылаҕар, икки сыыһа эппиэт ылан баран кэбиһэбит. Уонна иккис көмө тирэх көмө диэн. Ол эбэтэр право на ошибку диэн. Биирдэ сыһахха. Ага. Эптэ. Чэ. Урут манна доҕоттор көмөлөрө ким баар буолар этэ. Ону бу билигин пандемиянан сибээстээн биһиги доҕоттора ыҥырбаппыт. Кыттааччылар бааллар. Онон боруонсаҕа бастакы ыйытыы. Дьэрэ. Ситиһиилэри баҕарабыт. Сөп Радуга диэн сахалыы туох диэн тылбаастанарый? Радуга диэн дьэрэ күрүлгэн, дьүкээбил, сарыал, кустук. Кустук. Дьүкээбил буолбатах? Ох. Сөп онон эһиги эппиэккит кустук. Сөп эппиэти ылыаххайыҥ, баһаалыста сөптөөх эппиэти көрдөрүҥ эрэ. Сөп. Үчүгэй. Иккис ыйытыы. Остуоруйаҕа Аленушка быраатын аата ким диэн этэй? Егорушка, Антонушка, Савелюшка, Иванушка. Иванушка. Иванушка болар. Г. Иванушка да? Г эппиэт болар. Савелюшка ханна болбатта? Болбат да. Иванушка Сеп болар. онон септәк эппиэт эһэн ағытыр? Иванушка. Иванушка. Сепдере көрдөрүң бағалыста. Аленушка бұд братын аты ким енетей? Сурдюн ата. Бағалыста. Ура! Сеп ағатты. Так, тере аны маннык диэн бар. Үһүсүйтиге кииребит. Онуха маннык. Боростуой харандаас чоҕо, ол эбитэ били грифель. Туохтан оҥоһулларый? Самшит, гранит, графит, эбонит. В. Ага, графит болар. Графит. Б, П, В. Харандаас егер графит бар Да, болар. оннук. Сөпжері онан биһиги септәҕэ пири көдөрүө хайың, сөпөбүтү сыыһэбитту. Ура! Үчүгэй, сөп. Так. Аны дьэрэ төрдүс ыйытыыбыт. Төрдүс ыйытыыга үөрэниэххэ, үөрэниэххэ уонна өссө үөрэниэххэ диэн ким эппитэй? Александр Герцен, Михаил Ломоносов, Владимир Ленин, Сократ. Ленин. Эппиэппит В. Владимир Ленин эппит. Владимир Ленин эппитэ, да? Чэрэ сөптөөх эппити баһалыста көрдөрүөҕүҥ эрэ. Сократ эппэтэҕэ да? Хоо. Да. Өйдүүгүт эһэ сөп Владимир Ленин диэн сөптөөх хоруй буолла. Туоттан аһа өйдөөх бу почта үлэһиттэрэ кэлбиттэрэ. Шеф, онон тан дьэ ситиһиилэри баҕарабыт билигин чэ доҕоттор. Туох кылгас рекламаҕа тохтобул кэннэ биһиги оттон оонньуубутун эмиэ салгыахпыт. Биһигиниин бииргэ буолуҥ. Дьэрэ. Күнү көрәчірбі бу сахабы телевидениетте бу саҥа сезоҥҥа сүрдээх элбэх хаҥа биэриилэри итиэннэ саҥа сериаллары көрдөрөн эрэр. Онуттан хас киэһэ ахсын дьэ сөбүлүүр сериалларгытын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Сөп дьэрэ биһиги почтабыт үлэһиттэриттэн салгыы дьэрэ ыйыыларбытын биэрэн иһиэххэйиҥ, кинилэри билиилэрин тургута олоробут биһиги. Сөп дьэрэ боруонсаҕа бүтэһик ыйытыы. Дьэрэ. Маны эппиэтэ дьэ боруонса мэтээлин ылаҕат. Сөп. Дьэрэ 1805 сыллартан хепте. Исебитер 19 сүйе биһенис сыллартан Павел Михайлович Третьяков тугу мухан саҕалаабытай? Массыына, хартыына, марка, күндү таас. Скорее всего, марка. Марка, да? Павел Михайлович Третьяков тугу мухан саҕалаабытай? А, Третьяковская галерея. Хартыналар была. Хартыналар была. Или бар маркатын аламбыр хартына көсөдө. Скорее всего. Кыдьык Третьяковская Ари галерея. улаханы хаҥарар үһүгүт Ага. алла. Так, ду көмөлөбүт. Э, хоохта. Хартыына буолла Ото да? Третьяков, Галерея Третьяков, диэн да, бутта ди. хартыыналар булла. Аха. Хартыыналар. Ча хартыыналар. Бэт бэт бит бу. Одай марын баса марка диэн Вот спикетти. эми хадара Почтадан почта ханадыгыт. ханаммын. Да. Почтадан Ду ханадыгыт. эбэтэр туохулан көрөбүт. Сөп, чара чөтөрө хеппеккит. Ча хартыыналар диэн. Хартыына дебит. Хартыына Хартыыналар. диэн ылабыт да. Сөп хартыына була хартыына. Сөп биһиге пиэтилабыт. Сөп эбитту сыыһа эбитту. Жана хартыына бут э компьютер бит бахасы көрдөр. Третьяков тугу мухан саҕалаабытай тыһынчаҕа сүүс биэс Хартыына. Бронза. Эһиги биир да көмөнү туһаммаккааҕыт боруонса мэтээлгитин дьэ хитистигит. Онон эҕэрдэ булуохтун өссө ситиһиилэри баҕарабыт. Сөп да. Дьэрэ, ити курдук биһиги үөрэ-көтө үрүҥ көмүс мэтээллэргэ киирэбит ыйытыыларыгар, онтукайбыт онтуна Нахайник Иванушка Аленушка арый даҕаны ыарахан буолуоҕа. Сөп, чэр онон бастакы ыйытыыбыт үрүҥ көмүскэ. Астигматизм диэн туох ыарыытай? Бойдьах. Харах, кулгаах, сүһүөх, мэйии. Харах ти? Харах ыарыта. Астигматизм. Ки харах ыарыта. Аны астигматизм диэччилэр. Аха, сөп. Туох да көмөл баккыт. Ох. Мэйиин буолбатах мэйии ыарыта астигматизм Мэйиин мэйии дьибит да. Голоснойга бардаха обычно астигматизм диэччилэр. Да. А то катаракта, эгинден Антон ол катаракта ме киирсэр, ол эрээри Да. Чэ, очутуга биһи ылыаххайыҥ. Астигматизм диэн биһиги ыалдьыттарбыт этэллэринэн харах ыарыыта эбит. Сөп баһаалса сөптөөх эпиэри көрдөрүҥ эрэ. Ура! Астигматизм диэн бу харахха баар хрусталик формата дефектынан киһи көрөрө мөлтүүр буолар эбит. Сөп да. Сөп. Дьон онтон күндү көрөөччүлэрбит олох хараххыт дьүккэтин олох харастыы сылдьыҥ, хараххыт харатын, инне гынан оттон дьэ хаамай киһиэхэ оттон хараҕа буллаҕа дии. Сырдыгы көрөрө. Сөп дьэрэ салгыы иккис ыйдыга киирэбит. Ханнык статуя илиитигэр кинигэлээҕий? Кинигэ тутан турар эбит. Сөп дьэрэ Венера Милоцкая, Медный всадник, Мыслитель, Статуя свободы. Статуя свободы точно буолбатах. Кинилиитигэр кинигэ туппат. Медный всадник. Медный всадник эмиэ буолбатах болу. Венера ти А бетер В болуктах. Венера Мелодская. Мыслитель. Сөптері? Мыслитель. Мыслитель боллаҕына наһаа туох буол ди ага Венера Милоцкая. Венера Милоцкая да? Эбэтэр чэпчэтии ылабыт бири. Право на ошибку. Чалыакка. Ага, право на ошибку лабыт сеп. Право на ошибку лагатта. Или Венера Милоцкая дибит. Ага, эхта. Холобур ыллахпытына. Ыллахпытына сыһа петтэ хин бир ахагат. Аха, ол та интигейбит хөпкө курдук агалар да. Хөптөөх курдук агалар. Чох ебуты. Атен тохчаны. Мен оттон эме ник толкуйдатым хөп. Мыслителден били хайдар подвохтауттар балах диэн атым хөп. Оннаттан Венера Милоцкая. Эбетер ылбаппыт. Подсказка отут. Тих кача. Ага, онна ылабыт та подсказка. О, Венера Милоцкая диэхха. А, Вот туох көмөл А, көмөл баппыт. Көмөл баппыт. Көмөл баккыт. Ага. Онна Венера Милоцкая диэн көрөбүт. Да. Гынабыт Дулабыт все-таки. Ото тоҕо холобур страховкаламаккыты ыйыгын тэп да? Антон тоҕо атай багар тайым бистахпытын талгы барар бутар наада болуо. Наада болуо да? Да. Септере онон. Ну, мыслитель ту. Венера Милоцкая. Мыслитель балаана маннык толкуйдаан көрдөххүнэ кини просто толкуйдуур балаа дибит да кини кинигэ кинигете да толкуйдуон хөп. Аха, толкуйдуур балаа ди. Венера Онон мен хадах Венера Милоцкая диэх Көмөл булаарым. Көмөтө хохту. Право на ошибку лабытта. Право на ошибку лабыт хөп. Право на Онна ошибку, да? Венера Милоцкая. Сөп онон була биһи ыалдьыттарбыт кинилер тирэх көмөнү ылар буоллулар, ол эбэтэр право на ошибку. Сөп, онон дьэрэ уонна кинилэр этэллэр Венера Милоцкая диэн эппиэттэрин эттилэр. Онон дьэ билигин кинилэр сыыһа даҕаны эппит түгэннэригэр салгыы киирсэр кыахтаналлар. Хөп. Ото механабар то хөпкө толкуйдаабыттара булу. Баһаалса көрүөххэйин эрэ. Ханнык статуя илиитигэр кинигэлээҕий? Чэрэ сөптөөх эппиэт. Статуя свободы. Свободы да. Статуя свободы. Пахай. Чэрэ. Э, да? Ото Америкаҕа турар. Мин нар хадара. Мин этикетер наалибата Декларацияны тутан турар ити. Ага. Хорошо сепка буппут. Ото Венера Милуская иккилити хуга табатта. Бадан Венера бутча. Маны быһаҕас дииллэрдээх Оны хайда наһаа биллэр статуя буотахта. Оны кинигэ хата тутан турар. Да? Ото баарын наһаа чүдэ киисен спеккит. Аары үөрэммит. Онон буллаҕына, онон че туох че хата күллэхпит дии. Сөп үчүгэй. Онон статуя свободы. Эҕэрдэ халгы киисэбитчэ. Эһиэхэ биир көмөҕөт хаалла биэһэн биэһэн диэн икки сыыһа эппиэти. Сөпчэ иши курдук. Оо, дьабаны оттон хайдар эһиэхэ анаммыт ыйытыы курдук мин көрдөхпүнэ чэрэ билэргит буолуо. Үс ыйытыы. Почтальон Печкин толураата ким диэний? Леонид Ефимович, Игорь Иванович, Анатолий Сергеевич, Геннадий Семенович. Почтальон Печкин. Почтальон Печкин толураата ким диэний? Мутин көрбүтүм даҕаны аатын өйдөөбөт эбиппин аха. Дьэ зима туох этэ? На Простоквашино диэн да? Простоквашиноҕа. Анатолий Сергеевич Печкин. Геннадий Семенович. Игорь. Анатолий Сергеевич, Геннадий Семенович. Геннадий Семенович диэн барсам. Эһиэхэ буоллаҕына өссө биир көмөлөөххүт. Биэһэн биэһэн да. Леонид Ефимович. Наһаа дии Леонид Ефимович. Леонид Ефимович Хайдахара бассыбат мультикканик аттанар да. Игорь Игорь Иванович диэн тоже не идет, да? Либо В, либо Г, да? Холобур биэһон биэһон аллахпытына. Геннадий Семенович Печкин. Геннадий Семенович Печкин. Ду Анатолий Сергеевич. Бile хайдара өйдүү хатыбын хэп, онна Леонид Ефимович диэн буолбатах этэ. Геннадий Семенович диэн барса курдук Геннадий Семенович. Почтальон Печкин. Почтальон Печкин. Ду Анатолий Сергеевич. Скорее Анатолий было. Тух Анатолий Хадара Геннадий диэн тух соусатти кытаанах соус киһи а Печкин былаана тух на безобидный соус киһи тебатыледи. Тоҕо наоборот, Отон ол төрдүн кытаанах этэ буутах этэ. Хох хох кытаанах диэн тох биле. Өссө Нар ноҕор кыыһыра сылдьар били эбит. хакаастарын иин биэрбэтэҕэ эгин диэ. Эһиэхэ докумуоҥҥут суох диэ. Ага. Ну тогда Геннадий Семенович. Геннадий Аны кини Анатолий буоллаҕына Сергеевич. этэр дьэ тоҕо мин кыыһырым таҕайбыный тоҕо миэхэ билисипиэтим суох этэ. Ону билисипиэт билэхтээбит наар кини үөрэ дьир буолар. Оннук этэ дии. Онон улаата кини наһаа сытыырыһым наас майгылаах киһи буолбатах эбит. Ачан Анатолий буолбатах. Дьэрэ почтальон Геннадий Печкин аата Семенович. кимий? Хадара мин Геннадий Семенович диэн Биэн биэн лабыт. Э туох этэй? Бион бион да. Онно хим биир итик Итик келер келер халар халаттара дии. Отону эһиги билбэккит эһиги компьютер арааһынайдан таһарыан сөп. Чэ давай ылыахха чоҕуна. Алабыт да. Ылыахха. Бион биону да. Сөп. Онон биэһэн биэһэн диэни Ылыахха. ылаҕыт. Сөп. Дьэрэ икки сыыһа хоруйу Бин баһаалыста аллараңылар компьютер булан быраҕар. Эй, Игорь Иванович, Анатолий Игорь Сергеевич. Уонна Анатолий Сергеевич. Игорь Иванович. Эһиги марын ким диир гымыкыты? Геннадий Геннадий. Дерин. Дьэши баар. Арай көмөл батаққа тэбитэ буоллар. Көрүй Анатолий Көтө-көтө Сергеевич бараҕын. Умбайди. Игорь Иванович. Печкин Игорь Игорь Иванович. Иванович. Игорь Иванович диэбит да. Ага. Чэ, Б. Б, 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 Б. Сөп. Почтальон Печкин аата Игорь Иванович. Чэ, ылыаххайын биһиги эппиэти. Манна хыстаххатына дьэ доҕор. Барабыт да, покалабыт да. Дьон этиэхтэрэ дьэ бу почта үлэһиттэрэ Печкиннэрин Печкиннэрин билбэтилэр диэн. Чэ Өссө буоллун. көмө оталлар. Чэ баһаалыста компьютерги сөптөөх эппиэти көрдөрүҥ. Чэрэ. Анатолий ду. Игорь Иванович диэн. Игорь Иванович. Били үксүнэр ийелери хаҥарар этэ. Игорь Иванович бөт үһөрөр ити били дядя Федор ийэтэ хеп да. Онон Пешкин бит атын биһиги биллибит. Сөбдере билигин биһиэхэ чэрэ маннык ыйытыы бар билигин болҕомтобут чэрэ туох диэн ааттаах үүнээйи баарый? Аха. Гоголь, Фет, Пастернак, Маршак. Пастернак. Үүнээйи. Фет. Фет диэн эмиэ баар буолбут. Пастернак. Били Пастернак диэн истибит курдукпун мин. Били приправаларга эн баар буолааччы. Пастернак диэн. Приправаларга. Ди ханда Гоголь, Фет, Маршак. Бишепчитибит бүтте ди. Туох бар көмөҕүтүн бартын туһанныгыт. Пастернак диибит. Пастернак диигит да. Ото Фет диэн истибэтэххит Фет. Хоох мин истибэтэҕим. Да. Пастернак диэн истибитиҥ. Пастернак диэн истибит курдук. Үүнээйи. Аха. Ча, Пастернак диибит. Сөп эһиги пиэккит? В. В. В? Ол эбитер? Пастернак. Пастернак. Сөп Пастернак диэни ыллыбыт. Күндү көрәчилер бит билигин рекламаға тохтобул кэннэ биһиги сөптөөх эппите хайан даҕаны билиэхпит. Күндү көрәчілер бит бүгін алтынны 9 күнә бүгін почта үләһиттерин күнә онон исирак биттен биһиги бары бу почта эгетир үлелдир бар жомутун агар делибит онотон көрәчүлер битигер яхати яптын багарабыт это почта өңгөтүнөн туханың элбак каһыатта кинигете хоруйттарын журналда хоруйттарын агын итиэннеттон маны серге билигин оттон арас то бар сакастары дьоннор интернет нөкү хакас интернет нөңүө сакастары бар тэхигинен келере булу Уонна сөттөн өссө билигин оннор банк бар бу бути Почта банк бар, аха. диэн дии. Онон ти өңүлөрү бартын туханын диэн биһиги төтүгүнэн туханаммыт биһиги этиэххэйин сөп. Чөтөн реклама бар яхпыт эре иннине бүгүн биһиги ыалдьыттарбыт Мария Романова уонна Октябрина Сивцева кытталар оллар. Онотон бу туох диэн аттаах үүнээйи бар диэн ыйытыы бар этэ. Ону оттон эппиэттере барда хайдары биһиги бары нуучи литературатыгар бары билер сурияччыларбыт, поэттарбыт аттарны Гоголь, Фет, Пастернак, Пастернак, Маршак. Маршак диэн барытыттан сурияччылар аттары боллаға ди. Огнан баран жере туох диэн аттаах үүнээйи бар эбити. Биһиги ыалдьыттарбыт реклама барык битереннине Пастернак диэбиттере. Онон дьэрэ сөптөөх эппиэти баһаалыста көрүөххэйиҥ. Сөптөөх эппиэти баһаалыста көрдөрөбүт. Ура! Сөп үөрдүгүт? Үөрэн. Да? Сөп. Борис Пастернак диэн биһиги поэппыт кини аата холобур ити үүнээйи аатынан эбит Пастернак диэн. Дьэ бу Пастернакпыт бу турар эбит. Көрдөхө эмиэ да хайдары укроп зонтигар майгынныыр курдук ти. Аллара этте буоллаҕына оттон редиска курдук үһү. Хеп, тати оны тоҕо көрдөрбөтөх бүт. Аллара этте петрушка майгынныыр курдук. Хеп, алларата маннык хин бирче туох моркуоп редиска курдук маннык оттон астах. Аха, корнеплод. Хеп да. Чэжи курдук инде диэн тураммыт биһиги үрүҥ көмүскэ бүтэһик ыйытыыга кэллибит. Хеп да билигин же маны пиэттээтэхинэ үрүҥ көмүс ылаҕыт кыргыттар. Кытаатыҥ. Онон буллааны дьэрэ ыйытыыбыт буллааны туран биһиэхэ көрөөччүбүт ыйытыыга. Хеп да биһиэхэ маны өркөн өйгө көрөөччүлэрбит ыйытыы ыыталлар. Ону көрөөччүлэрбитин өссө төгүл санатабыт. Ити экраҥҥа көрөр электроннай почтаҕа эһиги бэйэҕит ыйытыыларгытын ыытан ыытыҥ уонна эппиэттэрин эмиэ ыытыҥ. Бэйэҕит тускунан кыратык анкета курдук билиһиннэрэҥҥин эмиэ ыытыҥ. Хас саастаахытый, хайа улуустан төрүттээххитий, туох интэриэстээххитий, тугунан дьарыктанаҕытый, аны кыратык хоруйуҥ уонна хаарыскаҕытын хайаан даҕаны ыытыҥ. Оччотугар эһиги ыйытыыгытын өркөн өйгө биһиги ааҕан иһитэриэхпитин сөп. Онуттан эһигини биир дойдулаахтарга көрүөхтэрэ хайа бу Михаил ыйытыытын хата биһи көрдүбүт диэн ау Мария эйиин көрдүбүт диэн хаарыскаҕын диэхтэрэ диэ холобур бат онон наһаа үчүгэй буолуута буоллаҕа онон дьэрэ биһиги көрөөччүбүт аата Егор Ильич Попов диэн кини бэйэтэ Чурапчыттан төрүттээх эбит уонна билигин Дьокуускай куоракка олорор сүрдээх айар куттаах киһи эбит кини дьиэ кэргэнинэн дьэ кинилэр кинигэ таһаараллар туску диэн наһаа үчүгэй оҕолору кытта суруйаллар эбит уонна бэйэтэ эмиэ олох хоһоон куттаах поэт эбит олох эбит бу Егор Ильич сөп онон дьэрэ кини ыйытыга маннык диэн Аммаҕа баар Хойуодугу хайа билигин ким диэн аатынан биллэрий? Хойуодугу. Урукку аата Хойуодугу диэн эбит, билигин де бу аат хайа аата ким диэн эбитий? Харама хайата, Тэйэр хайа, Короленко хайата, Өнтө хайата. Аммаҕа Так, Аммаҕа Харама хайата бар, онно Короленко хайата эмиэ бар. Онтон ити Тэйэр хайа буоллаҕына Чурапчыга бар, Мырылаҕа. Өнтө хайата ханна барын Ону холобур Тэйэр хайа Чурапчыга бар диэтин да? Чурапчы Мырылатыгар бар. Онно Амма өрүс эмиэ устар. Аха. Аа. Аммаҕа бар диэн Кини өрүс эппит дуо битэр Амма сэлиэнньэтин эппит дуо? Амма сирин улууһун буолбатах. Просто өрүс үрдүгэр да, Амма үрдүгэр да. Аммаҕа баар хойуодугу. Улууһу эппитэ буолуо чэ. Харама хайата диэн били кыыс сирэйдээх хайа ди. Короленко хайата тохто эрэ хоох эрэ Хойуодугу хайа Хойуодугу Хойуодугу Хойуодугуну ыланнар Короленко диэн аттыахтарын сөп буолуо дии. Холобур, Харама хайата уруккуттан Харама Харама буолуо. Былыргы баайа. Короленко хайата. Ол онно били Короленко кэлэн. Ну, туох эрэ исторический фактах буолан Короленко хайата диэн. Короленко хас эрэ сааһыгар анаан хайаабыттара буолуо. Сөпчөрө онон эһигиитигит, эппиэккит? Хойуодугу хайа. Хойуодугу хайа билигин ким диэн аатынан биллэрий? Хойуодугу диэн тылы Эһиги көмөҕүт барыта бүппүтэ дии? Бүппүтэ. Чэ, Короленко. Короленко диэн. Короленко хайата. Короленко хайата. Сөпчөрө Короленко хайата диэни биһиги ыллыбыт. Уонна оттон дьэрэ сөптөөх эппиэти компьютер бичэрэ көрдөр эрэ. Хойуодугу хайа билиин ким диэн аатынан биллэрий? Короленко. Ура! Неужели? Үрүҥ көмүһү аастыгыт тоҕоттор. Эҕэрдэ чахчы Короленко хайата уруккута дьэ бу Хойуодугу хайа диэн ааттаах эбит. Чэп эҕэрдэ наһаа үчүгэй. Чэп уну инни диэн тураммыт биһиги билигин диэрэ кыһыл көмүс ыйытыыларгар киириэххэйин. Аха, моло үрдэнниит чэ молодец. Хасын дьэ үлэҕитигэр арааһата хайҕанаргыт буолуо. Асын өрөбүл. Асын өрөбүл. Понедельникка. Сөп. Премиятын үрдэтэллэр буолуора. Түгэнинэн туһунан күдьү. Чэрэ, онон булланы биһиги баһалыста кыһыл көмүс ыйытыытыгар киириэххэйиҥ. Онон маннык ыйытыылаахпыт. Санатабыт эһиэхэ көмөҕөт суох, билигин бэйэҕит өйгүтүнэн билиигитинэн эрэ сөп да. Эбэтэр сэрэйэн көрөн интуицияҕытынан эйин таайыаххытын сөп. Лыахтары үөрэтэр наука туох диэн ааттанарый? Лепидоптерология, киһи тылын иһиччи хоҥнор. Лепидоптерология, колептерология, арахнология, герпатология. Били туох тыллартан таһааран көрдөххө. Тыллартан Холобур герпетология диэн били вирусный ген буолуох курдук. Колепторология диэн наһаа уһун хайдах эрэ Арахнология. Арахнология. Арахнология диэхпин баҕарабын тоҕо эрэ. Лыахтар диэн биһэ тугуй? Бабочки. Бабочкалар лыахтар. Сөптөрө? Бабочки. Хайдах эрэ Липидо диэн Липидо. Липидоптерология. Липидоптерология, колепторология, архнология, герпетология. Архнология диэбиттэ. Туохтука мин тоҕо эрэ липидо Диэххин баҕарар да. баҕарабын аха. Липидоптерология. Колеон колеоп. Колепторология диэн Хада мин санаабар арахнология диэн биле арах диэн тыллаах бабочка аатын баар курдук өйдүүбүн. Да? Уверена? Ата хадыр ини өйбөр оннук кэлэр. Ага. Чэ давай чона. Арахнология. Арахнология. Лыахтары үөрэтэн науката арахнология. Сөпчөрө биһиги эппиэти ыллыбыт. Аха, бу дьэрэ почта үлэһиттэригэр ситиһии олох сүрдээн бүгүн күнү быһа дьэ кинилэр кытта сиэттиһэ сырытта. Дьэрэ бу сырыыга сөптөөх эппиэти эбит дуу, сыыһа эбит дуу. Дьэрэ баһалса сөптөөх эппиэти көрдөрүөххэ эрэ. Лыахтары үөрэтэр наука аата. Липида. Мин өссө ааттыырбар били биллэрэ хыстым диэммин долгуйаммын оннар били хайдар букулан хаалбыт. Арахнология диэн оҕой оҕустары үөрэтэр. Герпатология диэн моҕойдору эриэн үүннэри. Сөп, оттон коллекторология диэн хомурдуостары үөрэтэр наука. Сөп, дьонон те липида диэн лыахтары. Сөп, баһалыста эһиэхэ дьэрэ үрүҥ көмүһү. Биһиги ыалдьыттарбытыгар почта Россия почтатын үлэһиттэригэр бараларыгар ис сүрэхпиттэн дьэрэ манна олох көрүҥ бу үрүҥ көмүс эһиэхэ махта булуохтун кэлэн кыттыбыккытыгар өссө даҕаны ыҥырдахпытына кэлэр буолаарыҥ уонна оттон бу бүгүҥҥү бырааһынньыгынан диэн эһиэхэ бу биһиги партнербутуттан бичик кинигэ кыһатыттан сүрдээх үчүгэй бу кинигэни бэлэх уунабыт өйдүү саныы сылдьаргытыгар сөп да алаас саха норуотун биһигэ диэн тыҥ чахчы даҕаны бары алаастан төрүттээх дьоммут сөп онон чэ биһиги эһигини атаарабыт уонна та үлэҕитигэр хамнаскытыгар ситиһиилэри баҕарабыт сөп дьэ көрсүөххэ диэри чэ доҕоттор ити курдук биһиэхэ Россия почтатын үлэһиттэрэ үрүҥ көмүс мэтээли ылан бардылар. Оттон дьэрэ биһиги үһүс кыттааччылар өссө да бириэмэ бар дииллэр. Баһаалыстан биһиги үһүс кыттааччыларбытын үөрэ-көтө көрсүөххэйиҥ. Сөп эҕэрдэ буола эпэдэр оҕолор кэллилэр. Оттон хайы үйэ кинилэри эһиги күөх экраҥҥа көрбүт буолуохтааххыт. Онон баһаалыста чугаһатан көрдөрүҥ эрэ. Чугаһатан көрдөрөбүт. Ол курдук биһиэхэ кытта оонньуу кэллилэр. Сөп, күөрчэх диэн бу быйылгаттан ылата биһиги телевидениебитигэр саҥа биэрии баар буолла, ыччакка аналлаах. Онуттан дьэ бу күөрчэх биэрии күөрчэх биэрии ыытааччылара Аскалон Семенов уонна Милена Красильникова. Эҕэрдэ. Чэ, баһаалыстан биһиэхэ Аскалон туох диэтилэр? Чэ, билин хайыахпыт, чэ, реклама барыахайын бастаан микрофоммутун билин иилиэхпит, ханнар түһэрэн кэбиспиккин. Рекламаҕа кэнниттэн бииргэ булуохпут доҕоттор, дьэ эрэ. Сөп отото быһа эфирге биһиги үлэлиибит, онон быһа эфирге бары барыта буолааччы диэххэ сөп. Онон эмиэ үчүгэй холобур куруук наар хайдар долгуйа сылдьан куруук олох туохтан эрэ куттаныаххын да сөп, адреналин бөҕөтө олох хааҥҥар оонньуур сөп да. Чэрэ Эпипи курдук Аскалон Семенов уонна Милена Красильникова күөрчэх шоу ыытааччылар олороллор. Эҕэрдэ буолуохтун. Эһиги дьэрэ кыратык билиһиннэриҥ эрэ. Биэриигит хаһан тахсарый? Нэдиэлэ ханнык күнүгэр? Үтүө киһинэн күндү саха сирин олохтоохторо, күндү бар дьоммут. Биһиги күөрчэх шоу биэрибит ааспыкка бээтинсэҕэ 9 чаастан тахсыбыта, бастакы биэрибит сүрэхтэммитэ. Онтон бүгүн сотору кэминэн аҕыйах мүнүүтэннэн диэби курдук сонуннар кэннилэриттэн 9 чаастан иккис биэрии тахсыаҕа. Сөп, дьэрэ бу ыччакын алах биэрии. Ыччакын алах биэрии. Сөп, хахалыы тылынан тахсар. Сахалыы тылынан тахсар. Сөп, тоҕо күөрчэх тиэтиигит? Күөрчэх диэн уопсайынан элбэх киһи ыйытар инник. Тоҕо күөрчэх, тоҕо ситиритэ суурат буолбатаҕа иҥин дииллэр. Асастыытта индиллэр. Туора били кулинарнай аска сыһыаннаах биэриин диһан ыллар. Ол гынан бара бу күөрчэх диэн бары билэрбит курдук оҕо эрдэхпититтэн сиэн-сиэн кэллэхпитчи саамай минньигэс, били хаамай күүтүүлээх аспыт буолар. Ол курдук биһиги биэрибит бу күөрчэх курдук эмиэ олус киһи настырыанньатын көтөҕөр, үчүгэйгэ үөрэтэр уонна күллэрэр бэтиэхэлээх биэрии буолар. Онутун күөрчэх ытыгын кудумнук эргичиэл оргу пулу да? Вот, робот Адер тетимне меник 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 эргитаҕа. Сөп дьэ үчүгэй. Оттон Аскалон Семенов диэн биһи көрөшөбүтүгэр этиэххэйиҥ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Байбал Хименев буола олорор. Илэбэйдэн сөп. Оттон дьэрэ Милена бэйэҥ кыраты билиһиннэр эрэ эн куорат оҕотоҕун дуу, эбэтэр улуустан кэлбит кыыскын дуу, баһаалыста. Үтүө киһинэн буолуохтун. Мин бэйэм Чурапчыттан төрүттээхпин. Чурапчы улууһуттан, Чурапчы Хеленититтэн. Семен Андреевич Новгородов аатын Дархан кыһатын бүтэрбитим. Молодец. Онну курдук 2019 сыллаахха бүтэрэммин билигин СВФУ ИСФИР факультетыгар үөрэнэ сылдьабын. Наһаа үчүгэй. Ото бу үөрэххитигэр ин холобур мэһэйдии оҕо бу телевидениеҕа үлэҕит? Олох үчүгэйдик баран иһэбин оттон. Да. Мэһэйдээбэт курдук. Сөп. Отон Аскалун туох үөрэхтээххиний? Эн оттон мен үөрүнэ эмиэ студеҥҥин да? Устудьуоммун. Быйыл төрдүс курс буоллум. Саха халаатыгар үөрэнэ сылдьабын. Сөп. Ол да быйыл бүтэрэҕин? Быйыл бүтэрэбин. Онтон дьэ халгыы туох баар буоларый? Халгы то былаан элбэх тиһи курдук. Ыра санаа элбэх. Үчүгэй. Маны сэргэсте Аскалон радиоҕа үлэлиир, уонна эстрадаҕа ыллыыр. Дьи, чэ, доҕоттор. Эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Оонньуу быраабылатын билэҕит? Аха. 15 ыйытыыны биэрэбин уопсайа. Биэһэ чэпчэки, өссө биэһэ орто, уонна өссө биэс олох ыарахан ыйытыылар бааллар. Сөп. Эһиэхэ икки көмө баар. Ол эбэтэр тирэх көмө диэн баар, право на ошибку диэн нуучалыыта, уонна биэһэн биэһэн диэн икки сыыһа эппиэт ылан быраҕар көмө баар. Сөп. Чэ, ситиһиилэри баҕарабын. Күөрчэх шоу ыытааччылара дьэрэ өркөн өйөөнньүгэ кытталлар. Чэ, бронзаҕа бастакы ыйытыы. Билэммит. Билэммит. Ной тугу туппутай? Дьиэ, болот, ковчег, муоста. Ой. Ковчег? Ковчег да? Ковчег. Билэҕин? Билэбин. Ной. А четвер ной тугу туппутай? Ковчег. Ковчег. Ковчег туппута, да? Септері. Баһалса септях аппети көрдөрөбүт, компьютербыт. Ишата септях аппет музыката хепта. Севдері үчүгэй Ковчег. Ковчег. Ол Библияҕа баар этэ. Онуттан кини де бу улахан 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 ото хараабыл курдук ковчег тутар. Маннаттан туох бар кыыллары пааранан уган илдьэ барар. Онуттан тыыннаах хааланнар күн бүгүн оттон бу аан дойдуга киһи аймах уонна кыыл-сүөл хамсыы харамай барыта баар диэн этэллэр. Хэп ити итэҕэлтэн. Сөпчэрэ салгыы иккис ыйытыыга киириэххэйиҥ баһаалыста. Картаҕа Италия быһыыта туохха маарынныырый? Сүгэ, саппыкы, сүрэх, хамыйах. Италия бит. Дьэ кырдьык ырай дойдута. Киһи барыта Италияҕа барыан баҕарар буолуо. Барабын дьиҥин Италияҕа. Онтон үчүгэй баҕайытык эппиэттиэх ханаада буолуо дии. Италияттан төрүттээх саппыкыны кэппэтэх киһи диэн уоҕа буолуо, хаачыстыбата диэн олох олус үчүгэй. Онон Италия саппыкытын санитария Италия картаҕа саппыкы курдук. Сөп, өчөтө эһэппиэккит? Сөбүлэһэҕин? Сөбүлэһэбин. Саппыкы курдук. Саппыкы курдук тиийдэ. Италиябыт быһыыта картаҕа саппыкы курдук тиийдэ. Сөп, сөптөөх эппиэти көрүөххэйиҥ. Арай Чэрэ сыыспыт буолуннар арай. Чэ, пожалуйста. Молодецтар. Сөп, дьэ, манна сөбүһи көрүөхпүтүн сөп бар буоллаҕына көрдөрүөххайыҥ. Харыска бар да уһуохту. Аха, сөп. Баҕар биһиги эдэр көрөөччүлэрбит оҕолор им билбэттэрэ буолуо көрөгү курдук чэ бу хаартыга я бу Италиябыт олох чахчы хобулуктаах хаппыкы курдук. Сөп да. Сөп дьэрэ салгыы үһүс ыйытыыга киирэбит. Үһүс ыйытыы. Шекспир туох диэн ааттаах айымньылааҕый? Дьэрэ аан дойду литературатын төһө билэр эбиккитий? Лир хоруол, крон хоруол, франк хоруол, фунт хоруол. Лир хоруол. Аха, лир хоруол. Шекспир туох диэн ааттаах айымньылааҕый? Лир хоруол. Лир хоруол. Аада. Туох да көмө гин ылбаккыт. Право на ошибки ылбаккыт. Эрэллээхтик кэрдэн иһэбит. Сээпчэрэ, онон чэрэ сөптөөх эппиэти баһаалыста көрдөрүөххэйиҥ. Шекспирбыт айымньытын аата Молодецтар. Дьолуо үчүгэйдик үөрэппит. Лир хоруол. Билэмнэмиккит да? Онон төгүл. Сөп, Үһүс харахтаахпыт диин. Бар бар. Төрдүс ыйытыыга киирэбит. Үөнү көйүүрү туохха туталларый? Аквариум, атриум, террариум, фузариум. Террариум. Эрэллээххин? Эрэллээхпин. Үөнү көйүүрү туохха туталларый? Террариум. Террариум? Террариум. Чэ, террариум диэхэ. Сөһөп ылыаххайын аччытыгар террариум диэн этэллэр эбит. Аны дьигэр наһай манна биһи ыйтыыларбыт хороҕор көрдөхөр боростуой да гынан баран хоруйан киһи хараҕын баайан кибэр ыйтыылар бааллар. Сөпчэ, онон эһиги эпиэккит террариум диэтигит. Ылыаххайын чэ. Чэрэ баһаалса көрдөрүҥ. Молодецтар. Саамай Террариумҥа дьэ үөнү көйүүрү буоллар, оттон атриум диэн улахан киэҥ-куоҥ сааланы ааттыыллар. Фузариум диэн үүнээйини кумааҕыттан, кожаттан, тирииттэн оҥоһуктары буортулуур грибок эбит. Эптэ. Фузариум диэн. Сөп. Сиик чэтэллэй диэх сөп. Сөп. Сөп эрэ салгыы бэһис ыйытыыга киирэххэйиҥ. Сэрэ боруонсаҕа бүтэһик ыйытыы. Аха. Күөрчэҕи атыннык туох диэн ааттыылларый? Иэдьэгэй, хайах, чохоон, дагда. Иэдьэгэй буолбатах. Иэдьэгэй буолбатах. Чохоон Хайах. Чохоон арыймаарынныыр дии саныыбын. Дэ билбэтим. Күөрчэҕи өссө били тоҥорон баран эмиэ силлэрдэ. Онно көбүөр иҥин диэн ааттааччылар ону. Атын ол чохоон. Ол чохоон аха. Чохоон диэн лэппээски бодохта. Оо. Чохоон. Чэ биһиги биһиги диэкки көбүөр диибит. Ол гынан баран Күөрчэҕи көбүөр диит тэһиги. Тоҥоруллубут күөрчэҕи. Көбүөр дииллэр аны лэппээскилээх ким буолар дьэ? Ол ол көбүөрдээх лэппиэскэ диэн буолар. Вот көбүөрдээх лэппиэскэ. Көбүөрдээх лэппиэскэ. Аа, тын Хайах Хайдах эрэ чохоон дии саныыбын ээ. Дагда Мин чохоон диэн абаппын. Дагда диэн хайдах эрэ дагдайар диэн тылга маарынныыр. Хайах Хайах диэн эмиэ хайдах эрэ бассыбаппаҕай. Дагда быһылаах. Дагда дии саныыбын. Хайахту. Мин чохоон диибин. Иэдьэгэй үүт кини. Оту барыта санатабын үрүҥ астар. Барыта. Барыта үрүҥ астар. Санатабыт эһиэхэ көмө бар. Икки көмөлөөхпүт. 50 на 50 хэмис баппыт. Көмө да? Чэ көмө ылык. Биэһэн биэһэн диэн ылаҕыт. Биэһэн биэһэн. Биэһэн биэһэн диитте. Сөбдьэрэ баһалыста биһиги күөрчэхтэрбит күөрчэх туһунан ыйытыыга арыйдааны ыарырҕаттылар. Баһалыста сэрэ икки сыыһа эппиэти. Баһалыста компьютер билан бырахара. Аха. Көр бу. Дагда. Дагда чоҕуна. Эппитим, эппитим. Оттон иэдьигэй диэн тугуй? Иэдьигэй хата-хатай билимник кум киһатан эппэт да. Нучылыгы туох чини иэдьигэй? Киһи долгуйдаан олох хатаан Творог Творог вот комочек болар иэдьигэй. Сеп чечетүгэр? Дагда. Дагда. Сеп дагда диэн буолла биһиги эппиэти ылыахайын күөрчэҕэ атыннык туох диэн ааттыыллар баһаалыста сэрэ. Сөптөөх эппиэти көрдөрүҥ. Уу дьэ. Дьэ. Эҕэрдэ, молодецтар. Аха. Чаныскай истер буолуом. Министр буолар. Чучча чохооҥгутун кытта бара хыстыгыт эһиги. Дагда дииллэр. Ити оттон түөлбэ тыл буолуон сөп. Холобур хорох ирдэргэ дагда дииллэр. Хепте. Кити отоманык эридэхэ дагдайан таххар буллаҕа ди. Вот. Оли марын сөпкө эппиттиккит инни курдук. Сәпчере баһалыста эһиэхэ боруонса бес ыйытыыга сөпкө эппиэттээбиккинэн эҕэрдэ буолуохтун. Биһиэхэ бириэмэ төһө хаалла? Сөп. Онон биһиги өссө даҕаны бириэмэ баар эбит. Үрүҥ көмүс мэтээлгэ чэрэ бастакы ыйытыыга киирэбит, пожалуйста, чэрэ. Арый уустук ыйытыылар. Чэрэ. Ханнык суруйааччы төрөөбүт күнүгэр нуучча тылын күнэ бэлиэтэнэрий? Михаил Ломоносов, Лев Толстой, Антон Чехов, Александр Пушкин. Ломоносов эбэтэр Пушкин. Ломоносов эбэтэр Пушкин. Хайдара Пушкин диһаныбын. Ханнык суруйааччы төрөөбүт күнүгэр нуучча тылын күнүн бэлиэтииллэрий? Пушкин. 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 Быдан Быдан чугаса. Так, Ломоносов эмиэ курдук. Сеп, озон очутуер эппиэкки ханныгый? Сек, ким деген? Г, это А диэхпин Мин Пушкин диһаныбын. Чэ, давай, эн эппиккинэн буолун. Ол кэмэр тукуйдуха се. Антон Чехов. Ага. Лев Толстой. Лев Толстой, Чехов буолбатахтар. Ломоносов. Пушкин. А, Пушкин. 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 Ага, Пушкин. Туохта көмө албаккыт, бидей көмө оҕотун туһаммаккыт. Энники бидигэр туһаныахпыт. Да. Сеп. Очутуер эппиэккит? Эһиги эппиэккит? Арай билигин сыһа пиэтээдэхпитинэ хайыбытый? Барабыт. Бараҕыт. Эй, пахай. Эн барымары гынаанда. Бараҕыт. Сөп Көмөбүт туох этэй? Көмөҕөт биэһин биэһин хаалла иһиэх. Э, хуох. Көмө, көмө, тирэх көмө диэн хаалла. Право на ошибку. Сыһыды эппиэтээтэххинэ иһин биир хаалаҕыт. Кыайаҕыт. Ломоносов буолун. Ломоносов диэн. Энтикпитин туһаныахха. Пушкин чэ, туһан туһан. Чэ, өчүтүөр тирэх көмө. Энети. Тирэх көмө буолун. Тирэх көмө. Тирэх көмөнү ылаҕыт. Сөпчэрэ тирэх көмөнү ылабыт. Уонна дьэрэ эһиги этэҕит ханнык сиһаныгытый? Ломоносов. Ломоносов диэн эппиэккин Ломоносов диэн буолар. Сөп, чэ, уонна чэ көрүөххэ билин сыыһа да эппиэттии түгэҥҥитигэр иһин бии хаалаҕыт. Эп страховкаламмыккыт те. Онон сөп дьэрэ эбэтэр эһиги дьэ хаарыан көмөҕүтүн кэлтэйгэ туһанныгыт ту сөптөөх эппиэккэ. Чэ, онон дьэрэ көрүөххэйиҥ сөптөөх эппиэти көрдөрүҥ. Ханнык суруйааччы төрөөбүт күнүгэр нуучча тылын күнүн бэлиэтииллэрий? Ломоносов я. Александр Пушкин. Оттон доктор Ломоносов диэн сүнньүнэн кини оттон учуонай буоллаҕа дии. Хепте. Тылга тыллааҕар кини ордук наукаҕа буоллаҕа дии. То бар оннугар кини чэп хеп биллэн турар нуучча улуу поэта хуриячыта Александр Пушкин буолар. Чэпчэн онтон эһиги үрүҥ көмүс бастакы эппиэтин эппиэттээтигит уонна эһиги туох баар көмөҕүтү бартын туһанныгыт аныгыс бээнисэҕэ эһигини манна күүтэ хаалабыт. Халгыы киирсэ кэлэҕит. Хепте. Чэ онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит биһиги бүгүн сүрдээччүдүк оҕолорбутун кытта оонньоотубут. Ол курдук Күөрчэх шоу ыытааччылара Милена Красильникова уонна Аскалон Семенов бүгүн биһиэхэ кытыныллар. Кэлэр бээнсэҕэ өркөн өй биэриигэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Онон Өссө элбэҕи ааҕыҥ, билии төрдө кинигэ буоларын умнумаҥ. Эһигини өркөн өй биэриигэ күүтэ хаалабыт. Көрсүөххэ диэри. Билигин күөрчэх шоуну көрөрүҥ. Отору.